Hebru a tumpi 7. Puithiam Melkhizedek. Melkhizedek cu Salem khua siangpahrang a si ih Cungnungbik Pathian ih puithiam a si. Abraham cu ral a do ih siangpahrang pali a nehnak hmun ihsin rak kir tikah Melkhizedek in a rak hmuak ih thluasuah a pe. Cule Abraham in ral hnenih a luanmi thil ṭhenhra ṭhenkhat cu Melkhizedek a pek. Melkhizedek hmin ih tican pakhatnak cu daihnak siangpahrang ti a si. Cule amah cu Salem khua siangpahrang a si ruangah a hmin ih tican cu daihnak siangpahrang ti khal a si. Melkhizedek ih nu le pa thu le pi le pu ih thu nganmi zianghman a um lo. Amah ih suahnak siseh, a thihnak thu khal siseh nganmi zianghman a um lo. Pathian Fapa bangtuk a si. Curuangah kumkhua in puithiam a si. Curuangah ziangtlukin mi tum a si ti cu nan thei. Mi hminthang le kan phun cithlahtu Abraham in ral hnenih a luanmi thil hmuahhmuah ih ṭhenhra ṭhenkhat a pek. Cule Levi miphun ih tesinfa puithiam a ṭuantu pawl cu Israel mipi hnen ihsin ṭhenhra ṭhenkhat lak dingin an daan in a ti. Cuti ih Israel misenpi pawl cu Levi mi pawl vekin Abraham tesinfa an si ko nain ṭhenhra ṭhenkhat an pe thotho. Melkhizedek cu Levi tesinfa a si lo, asinain Abraham hnenih ṭhenhra ṭhenkhat a lak ih Pathian thutiamnak a cotu Abraham cu thluasuah a pe. Thluasuah a petu cu thluasuah pekmi a cotu hnakin a tum deuh ti cu a fiang a si. Levi tesinfa puithiam a simi thu ahcun ṭhenhra ṭhenkhat cu a thi leh dingmi minung in an lak. Sikhalsehla Melkhizedek thu ahcun Ca Thianghlim in a ti vekin ṭhenhra ṭhenkhat cu a nungmi in a co a si. Cule Abraham in ṭhenhra ṭhenkhat a pek tikah Levi tesinfa pawl khal ṭhenhra ṭhenkhat a petu an si ih Levi khal in a pek ve ti thei a si. Ziangahtile Levi cu a suak hrih lo nain amah a hringtu Abraham kha Melkhizedek in a ton tikah Abraham ih pum sungah a rak um zo ti a thei a si. Levi mi puithiam phun an sinak sirhsan in daan cu Israel mi hnenah pek a si. Cule Levi mi pawl in puithiam hna an ṭuannak a famkimmi rak sisehla, puithiam phun dang, puithiam Aaron hrin si loin, puithiam Melkhizedek phun a suak a ṭul lo ding. Puithiam sinak a thleng awk tikah daan khal thleng awk a ṭul ve. Hi thu hmuahhmuah in a sawh duhmi cu kan Bawipa cu a hrin a dang ih a phunpi sungin zohman biakṭheng ah puithiam a tuahtu an um dah lo. Amah cu Judah hrin sung ihsin a suakmi a si ti cu mi hmuahhmuah ih thei a si. Cule Moses in puithiam thuhla a sim tikah hi Judah phun thu cu a tel dah lo. Puithiam dang pakhat. Hi thu cu thufiang sinsin a si. Melkhizedek bangtuk puithiam phun dang pakhat a suak zo. Amah cu milai ih tuahmi nunphung le daan in puithiam cangmi a si lo. Cemti nei lo nunnak ih huham thaw in a cangmi a si. Ziangahtile Ca Thianghlim in, "Nang cu Melkhizedek puithiam si daan vekin kumkhua puithiam na si ding," tiah a ti. Curuangah daan thlun cu san a tlaih lo ih a ṭhahnem nawn lo ruangah an hnong a si. Ziangahtile Moses daan in zianghman famkim in a tuah theimi a um lo. Cule atu ahcun Pathian kan naih theinak dingah a ṭha deuhmi ruahsannak in pek zo. Cuih tlunah Pathian ih tiamkamnak a um hrih fawn. Midang puithiam an rak si lai ah cubangtuk tiamkamnak cu a um dah lo. Sikhalsehla Jesuh cu tiamkamnak thawn puithiam a cang ih a hnenah Pathian in, "Bawipa in thukamnak fek zetin a tuah ih a thu cu a ṭhin lo ding. Nangmah cu kumkhua in puithiam na si ding," tiah a ti. Hi bangtuk ih an dang awk hnakin Jesuh cu a ṭha deuhmi thukamnak ih aamahkhan ah a cangter fawn. Cule an dang awknak phunkhat a um lala, cumi cu ziang a si tile puithiam dang cu tampi an um ih an thi ruangah an hnaṭuan an peh thei nawn lo. Sikhalsehla Jesuh cu kumkhua in a nung ih kumkhua in puithiam a si ringring. Curuangah atu le kumkhua in amah ih sungin Pathian a pantu pawl cu a rundam thei a si, ziangahtile kumkhua ih a nung ruangah Pathian hnenah a dilsak ringring. Cuti a si ruangah Jesuh cu kan ṭulmi a kimter theitu puithiam sang a si. Amah cu a thianghlimmi a si, sualnak le mawhnak a nei lo. Misual pawl hnen ihsin a hrangte in ṭhen a si ih van tlunah cawisang a si zo. Anih cu puithiam dang bangtuk a si lo. Puithiam dang bangtuk in nitin amah ih hrangah hmaisabik ah sualthlah thawinak pek ih cuih hnuah misenpi hrangih thawinak pek ti a ṭul lo. Amah ih nunnak kha a pek tikah kumkhua daih in raithawinak voikhat lawng a pek a si. Moses Daan in mi famkim lo pawl kha puithiam sangah a tuah, sikhalsehla Moses Daan hnu ih a rami tiamkamnak thawn tuahmi Pathian thukamnak in kumkhua in a famkim ih tuahmi a Fapa kha puithiam sangah a hril a si. Hebru a tumpi 7.